C'est l'éternelle histoire des hommes qui ne voient rien. Ils peuvent être aussi bien japonais, français, qui voient rien. Mais c'est surtout une histoire fondée sur tous mes mensonges, une idylle autour de l'homme que j'aime en songe. Il me décompte ses conquêtes et me raconte ses dérives. Je le désire, mais n'ose lui dire ce que mes rêves me décrivent. Et dans ces lignes, je me résigne à la mort de ma dignité et vous délivre, peut-être à tort, le délire qui m'a dirigé. Né sous la pleine lune, visage rond et tête brune, je suis de celle vouée à être commune. La vie ne m'a pas faite aussi belle que la déesse si belle, et je ne maîtrise pas les ficelles qui tirent la roue de la fortune. Mes émois illisibles et invisiblement emmurés dans des relations risibles en quantité comme en durée, j'en viens à me demander si je ne suis pas insipide ou hors sujet, à défaut d'être timide. Lui, personne vous le présentera, comme original, banal et aussi malin qu'un poisson rouge dans un bocal. Un humour passe-partout, la panoplie du gars commun. Attaché à ses potes, à voir ensemble, ils sont communs. C'est quand il a besoin d'un service qu'il m'adresse la parole, et à entendre sa voix, tout mon être s'affole. Pour discuter, je suis la roue de secours à sa solitude, et expérimente par mon écoute ma lente et longue décrépitude. Mais pourtant d'autres filles s'en savent, il en sert tant. Pour des plans cul principalement, il est un charmeur de serpents, connu de toutes, comme un connard, il crève les cœurs de déception, mais devenu un déchet déchu, j'ai bon espoir d'être l'exception. Je m'enfonce dans une rêverie que j'ai d'abord crue romantique, aussi vieille école qu'une tragédie, de la romantique finalement j'ai touché le fond, j'ai creusé, et maintenant je fore, il ne me reste que l'espérance, je suis la boîte de Pandore. Il est l'idole de mes envies, mais j'aimerais garder le contrôle sur mes idéaux en lambeaux, mes ridicules restes d'ego, plus dégueu qu'un mégot au sol, je joue un rôle plein d'hyperboles qui simule dans mes propos l'assurance qui me fait défaut. Aujourd'hui, sans l'avoir croisé, ma journée est comme perdue, et quand ses amis l'évoquent, je me sens une âme éperdue. Sans lui, je m'ennuie, je m'invente une vie, dans une souffrance silencieuse, assise par terre, je désespère qu'il m'imagine merveilleuse. Ce sentiment omniprésent de détresse me tenaille, ma fierté s'effondre en faille, son image me tient et m'assaille. Dans mes cauchemars toutes les nuits, je me fais harakiri, aussi honteuse qu'un samouraï qui se taille les entrailles. J'ai peur qu'il lise dans mes pensées, qu'il voie ma passion en éveil. Mon esprit épris se trahit sur mes joues en rouge vermeil. Je rayonne mais me positionne dans une pseudo-posture d'égal. L'effervescence de mes sens s'éteint dans un maintien bancal, mais... Dans ses bras, une nouvelle sirène, aux yeux noirs d'ébène, vient de s'assoupir. Il veut partir pour un avenir, avec cette chienne qui l'entraîne, sous peine de nourrir ma peine, je peine à ne pas assouvir ma haine. J'expire déjà des soupirs, au seul souvenir de son sourire. J'ai passé des mois à me dire qu'elle n'était qu'une de plus, sûr qu'il s'en serait lassé dès qu'une autre lui aurait plu. Ils sont partis, ont changé de vie, loin des personnes qu'ils possédaient, deux égocentriques, chacun voit dans l'autre son propre reflet. Nos adieux se sont résumés à un échange sans sentiment, mécanique comme la bonne santé qu'on vous souhaite pour le nouvel an. J'ai l'impression d'être une collègue qui prend sa retraite dans un mois. Prends soin de toi, le tralala auquel j'ai droit à chaque fois. C'est l'éternelle histoire des gens qui ne comprennent rien, qui retombent toujours dans les pièges qui les mèneront au chagrin. Ici, c'est l'histoire d'une femme qui réitère son déclin, et sans remise en question, elle s'en remettra, mais jusqu'au prochain.